kukucha kwacha usati kukucha zokuma kwacha kukucha fa ulo ndi mpanda kucha ndiye timakamba pa nkhani yaikulu ndiyo khuza titu masankho amene achitika pa 16 September ife tili pano kuti no ngati pali kena kake kuti no katha kubwera tufotokozereni koma zambiri atolankhani athu anali maboma osiyana-siyana and akhala kuti patsira kuchokera pa 16 paja ya usiku uja kuti ayi kuno makuti mpaka pa 17 kuno makuti 18 kuno makuti 19 20 lero 21 kwango sala kochepa tipita ku break in 30 minutes yes komano tifuna tibwerezenso pa nkhani yovomereza komanso kupanga encourage amene sanachite bwino masankho amenewa kuti sikuti basi no kwambiri kumakhala kuluza chuma kumakhala kuluza chuma fa kumakhala kuthamanga tadibwerekeni nanga inu mungangopita ukapangana wachisankho adenja ma t-shirt olo kuti masapota anu avale ma t-shirt ino kumpira kuli majeze timavala majeze kumpira timavala majeze kumaza kuti awa nganyasa big bullets awa ndi amaite wanderers awa ndi silver strikers awa ndi civil service united awa ndi ayekhaya awa ndi ajani dedza chani chitipa iskasongwe mzuzu site habazi chani amaziwika ni ma uniform awo unazaka mbaza zotsatira zina fwa kwambiri mpikisano ulipa apita Mutharika pa mpando wa president kwambiri fwa zotsatira mbele zapo bwera zotsimikizikazi pakadali pano pa apita Mutharika napena kuti akusogola koma tinaona kuti pa ma president awira amenewa kwambiri akugwira chigawo chimene amachokera tikamamva so ma reporters athu amene anali ma district ngati timayankha ndi Brenda uja ukumbukira kuti mmene amatipasira za Lilongwe yes mmene amatipasira za chani za Lilongwe kuona kuti Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi amene kumeneko ndithu mavoti yawo 511,278 obviously Mutharika ali pa 45,464 koma manena kuti zikoza kusintha chifukwa mmodzi amalo ovotera kumene kuti Lilongwe Nkhoma kunali zochitika nkuja kumapezeka kuti kwapezeka usati kumapezeka kwapezeka kuti amene anali wa ujeni kumene koko iye amafuna kuti azitani apitaka kumene ndi Yehova mwansanga nthawi yawisana kwane koma Yehova wakana kuti baba nthawi yanisina kwane baba ikhalani utumikisi munamalize iyayi atumikireni anthu khaya mmachita zichani iyayi zimenezo udziwa danger chimene mafani yankhuleji kunena kuti mwina amaona kuti ndimene game ilili I think zichitika ine kulibeko moto wachuluka komano moto wachuluka china chilichonse tikamachita nchifukwa chake timayenera kuti tikamafuna kuchita chinthu ndimakuza danger kumambiri yokucha kuti tikamafuna kuchita chinthu tizikhala pansi ndikuziunikira weka iweyo kuthekera kwanga weka ndikukhala pansi na kuti do I really need to do this ndikwenera kuti ndipangedi atsogoleriwa azidziwa kuti no miyoyo ya Amalawi ambiri ili mmanja mwawo ikutsamira iwo kwambiri ganizo lilo zomwe tingachite pa masankho awawa tiganizire anthu kumudzi tiganizire Amalawi tisaganizire za iweyo ngati iwe koma tiganizire Amalawi utha kuchita zakuipazo koma nkona kutsutse kodi danger timanena atu kuti Mulungu amati akamakhazikisa maufumu nthawi ya ana Israeli amapereka timene kuti malangizo andipesa kuno bwino amapereka majani malangizo kana uphungu kupyolera mwa atumiki ake nthawi imeneja maprofeti amene anthawi imeneja muuzeni Davide zimene akupangazi aonongesa anthu kapena muuzeni Sauli kuti ndichionongekwe ichichi muuzeni Sauli kuti akamapita ukuku akapangeza kuti zakuti akapanda kupanga zimene zozo mampeto ake ndi zakuti
mulungu amachita zazikulu so bano masankho aso zazikulu zichitika koma pachitika zazikulu ngonena kuti ngati atsogoleri sasamalira aonongesa mtundu wa Malawi manimvesa bwino atsogoleri makamaka awa amene akupikisana pa mpando wa president awa akapanda osamala mtundu wa Malawi uonongeka andi mtundu wa Malawi ukaonongeka mwazi wa Malawi kapena chani uzakhala pamutu pawo ndinakupasa kuti ukhale mtsogoleri wachita nawo bwanji mtsogoleri ndinakupasa kuti ukhale uje phungu wa nyumba ya malamulo uphungu mene mwachita nawo chani ndinakupasa kuti ukhale kansala kudera kwako mwachita nawo chani so kuopsa kwache nkonena kuti pamaso pa mulungu sizapita ngati gulu aliyese sizapita ngati mene atiyikira inu ndine achunga akuti kuti danger ndi mapira azingi mene akonekera muyambe 12 koloko usiku peya iyi mapira anaganiza bwana kisindikudziwa mabwana atuwa chauta ananongoneza chauta ananongoneza koma uyu ndi uyu mwayike limodzi chifukwa amene wazampata sono chimene kunena nchonena kuti pasikulo aliyese akayankha yekha inu muzapita nokha ngati danger nadzira mwayi uri ukhale returning officer milandu ya inuyo muzikayankha nokha returning officer unauyendesa bwanji siku limeneja mafiga za chapa mapanga nawo bwanji paja how come on 7 million kukale kulembetsa koma ukavota ndikukhala 4 million zimene akayankha ukonko ife satikhuza koma tikungonena kunena kuti amalawi tizichita mantha ni mulungu tiziopa mulungu kwambiri tiziopa mulungu kuti kodi zimene nuchitazi patsogolopa zotsatira zake nzotani kuyambirira mulungu akafuna kukana zinthu zimachitika kodi danger nzochita sokuti somuzinena ife motere iya mulungu akakana amangozika pambalambani basi inu muutani tilowe mmalemba tilowe mmalemba ndi manena choncho kunena kuti mwiniyo mukunena kuti mulungu akafuna kuzika nthu pambalambanda amayika mbalambanda ndimafani kupereka chisazo chimodzi cha mfumu David adapanga kusairuzika ndi mkazi wa mwini wake mulungu anazika pacha anazika pambalambanda ndipo anachita kumuuza kuna kuti baba ndibali manena kuti pachati kusala kudya sikumafunika kuti kusala kudya zinthu zidzachitika kale yayi koma zisanachitike David anachita kuuzidwa kunena kuti inuyo zimene mwachitazi mwanayu uyuyu sakhala moyo basi David anasala kudya kuzipaka phulusa kuvala ziguduli mulungu ananena kuti siziteka mpaka na mwana amene jalamwalira ndeno tizikhala ndi mantha ndi mulungu kuti akakhala kuti wakana watani wakana akavomereza wavomereza kwa makhala cholinga samanguvomereza chisawawaye pamakhala cholinga mulungu amakhala ndi plan okay ndikuvomereza izi zichitike amanena kuti nkhani yachauta ayitikuika mbayi ndi yabwino kwambiri alemuza Mose ndiyedikira ndikayasokolere isi service koma tingonena chomwecho koma tingonena chomwecho kunena kuti nimukunena kuti mulungu amachita chila chiliso ndi cholinga anamuza Mose kuti pita kwa Igupto katuluse ana Israeli koma ndizaumitsa mtima wa Farao kuti asakutuluse koma cholinga choti amafuna kuti Farao kumapeto kwake akadziwe kuti kuli mulungu wamoyo patipesesa mwena kuti basi siwitire pasede amene akutionera pano pa times akufuna azimva yes kuti no zikuyenda bwanji kuti zotsatira zili motani chifukwa tikaona pa zotsatira zina zimene ndithu zayitika tipafuna pen titabwerera mbuyo pang'ono tibwerere mbuyo pamene tikunena kuti 11 minutes past 3 kukucha lero la mulungu ameka tusazotsatira zotsimikizika ena kuti kuti joina kumene ndati zibwereza zimene zika utabwereranso kunena kuti no zotsatira zotsimikizika zimene ameke atulutsa chabwino zikuyenda bwanji kera kuti tipite ku break wena mwina mmene akunena mzanga mwina mangotsekula mwangozizi muka wireless ndiyo tsekula kale papa wireless sakutima pano anakhala pampano ndipo kera ukatuluka na bwera basi mzangozizi
simuka tikamati tulo likuvuta kubwera nkhani yake nditi Ndizimenezi. nkhani yake ndimeneyo kwa kwakasamene so tuti kwasowa ndi amapikisana nawowa ayo ane sakagone ayi sakagone chabwino timati tinene choncho kuti dzulo bungwe la meki linachitisa ndithu msonkhano wa atolankhani kulankhula kwa Malawi komanso atolankhani amene ali ku BICC nawonso amene sakugona kulondoloza kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji ndipo nkhalapa mpando amene wandi Justice Anabera Mtalimanja amenewa ndi amene ndithu anapereka zotsatira kuchokera maboma Karonga Town Council, okay, Zomba City, chabwino, Nchisi, Salima ndi Neno. Maboma amene wandithu ndi amene ndithu achita zotsatira zotsimikizika ndipo tinene chomwecho kuti tiyambire ku Karonga Town Council. Okay. Zotsatira zili motere Professor Arthur Peter Mutharika 8,971 ndipo Dr. Lazarus McCarthy Chakwera 4,388, Dr. Dalitso Kabambe IUTM 3,413. ndipo pamene papa akusonyeza kuti Professor Mutharika kumene ku Karonga Town Council ndi amene apambana ndi mavoti 8,971. kuchoka pamenepo zotsatira zachisankho zosimikizika mboma la Zomba City zili motere. Professor Arthur Peter Mutharika 35,536, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera 3,472, Dr. Kabambe 3,919. ndipo kumene ku Zomba City Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene apambana kumeneko ndi mavoti 35,536. Dipitilire pamenepo zanga denja tikuena kuti dipitilire. Okay, tipite ku mboma la Nchisi. Kumeneko padiso mujeni zuchita motani. Kumeneko zotsatira zili motere. Mboma la Nchisi Professor Arthur Peter Mutharika 11,365, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera 81,635, Dr. Dalitso Kabambe 2,671. ndipo kumeneko ku Nchisi amene atsogola kumeneko amene apambana chitete chosati atsogola koma amene apambana ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi mavoti 81,635. kuchoka kumeneko ku Nchisi tilowere ku Salima, boma la Salima. Professor Arthur Peter Mutharika 60,830, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera 49,443, Dr. Dalitso Kabambe 3,673. kumeneku boma la Salima amene apambana ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi mavoti 60,830. tikupitilira zotsatira zosimikizika ndithu zimene abungwe la Malawi Electoral Commission kupyolera kwa nkhalapa mpando wawo Justice Anabera Mtalimanja alengeza 10 koloko dzulo madzulo. Boma la Neno, tipite ku Neno. Professor Arthur Peter Mutharika 36,607, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera 1,370, Dr. Dalitso Kabambe 1,024. ndithu
ndiye kuneno kumeneku Professor Arthur Peter Mutharika ndi amenenso apambana ndi mavoti 36,607 ndipo ataonkhesera pamodzi madera anayi amene anachitako dzana lija ndi madera asanu awawa amene apereka dzulo. Zikuoneka kuti amene akutsogola pakadali pano ndi mavoti ovomerezeka otsimikizika ndi Professor Arthur Peter Mutharika achipani cha DPP ndi mavoti 203,440. Ndipo pachiwiri pakubwera Dr. Lazarus McCarthy Chakwera chipani cha Malawi Congress ndi mavoti 153,447. Danger takumbusa ndithu mwina wena samadziwa chabwino nthawi ufunanso kumachula yes kunja kukucha kukucha 18 minutes past 3 ndio nthawi yathu mukumvera wireless ya Times mukuonera kanema wa Times komanso mukutitsatira pa tsamba lathu la pa Facebook. Ben Mapira matikumbutsa mene ndithu atsimikizira zotsatira ndithu za maboma ena pa masankho amene adachitika. Tindi about 10 minutes kuti tipite ku break. Ndiyakumva kanthawi kena umakamba kuti no ndi udindo wa atsogoleri athu kuvomereza zotsatira. Nkhani ndikuvomereza. Yes, nkhani ndivomereza. Nkhani yakugona pamene popo kuti ine nawapikisana nda amapira zandivuta koma ndikaona anthu achamankhani ma monitors inu makhani ana amene makhulupirira kuti aliyense anali nawo kuti uyu nawe wewe amauzana kuti bwana zandivuta zavuta papa zona kuti no basa papa tikayambireso one game yagona nkuvomereza after all moyo wena uzipitirira ndipo Amalawi ndinene chomwecho moyo wena uzipitirira tsogoleri ife tikamatenga timafandire ndiyankhule kunena kuti tikanatengerapo chitsanzo chabwino kwambiri chitsanzo chabwino cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino, father and founder of the Malawi nation, Maremu Dr. Hastings Kamuzu Banda, mzimu wawo upite kusa mtendere. Akulu mtsogoleri amene uja sala ndi mtsogoleri wa masewera. Ine ndinachita nawo chisankho the very first election ndikuti ine nayambira paja ndinakuza kuti ndayambira pa referendum 1994 chisankho choyambirira cha multi-party democracy. Asanalengeze a meki kunena kuti officially Dr. Bakiri Muluzi ndi amene apambana. Maremu Dr. Hastings Kamuzu Banda anabwera pa wireless ya MBC nthawi imeneyo. Ndipo analankhula kuntundwa Malawi. Ameka sanalengeze. Asanalengeze. Mene mavoti amabwerera. He considered defeat. Okay. Msogolera amene uja. Basi patipatekerapo chitsanzo. Anavomereza kunena kuti ayi ndithu tiye tisunge bata nintendere mawu amene tikumatani tikumabwereza panopo patakati pano. Anachokera mkamwa mwa Maremu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Amalawi tisunge bata ndi mtendere timpase support yonse Dr. Bakiri nthawi ina sanakhale so Dr. Bakiri Muluzi amene wapambana pa chisankho chimenechi. Basi ndipo ku Malawi kuyamba kumene kujago even osatira amavomereza kuti aona mtsogoleri wathu wavomereza ndiye tipanga bwanji tiyambe moyo ndipo anatsindika kunena kuti Amalawi tisunge bata ndi chani nditendere chifukwa dziko la Malawi even atsogoleri amene akupikisana pano akulimbikitsa zimenezozo ena amene avomereza kale kuti aya ife zativuta mwina 2030 tizaonanso kuti tichita bwanji koma tiyeni tisunge bata ndi chani ndi mtendere. Chimenechi tichilimbikitse kwambiri chifukwa ife Amalawi kunoko ndi ife anthu osunga bata ndi mtendere. Muzuwa chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti makhulupirira Mulungu kunjako. Mulungu athu ndi wa mtendere.
kwambiri ngakhale Yesu mena mapita kumwamba ife amene pakhulupirira Yesu fe ayena kuti mtendere wanga ndikutanini ndikusiyirani simonga mmene mtendere waziko lapansi maperekera koma ochokera kumwamba ndikusiyirani mtendere ife tikhale ifeso tikhale anthu amtendere silibwera ku service koma tikhale anthu amtendere fachona kuti dziko la Malawi ndi dziko limene Mulungu anatipasa ngati cholowa chathu tikuyenera kukhala mdziko limeneli tilikonde chifukwa ndi limene Yehova anatitani anatipatsa ngakhala Malawi akuna kuchedwa kuti no kuti nangati invalid nanga pachiwiri ndi patali iyo sipotali ino mtunda rathakale unkuja mtunda rathakale tachoka konseku ndikusasa mawa watu inu ndine tikambe umenyana lero tikambe kufuja lero kuti bwa timenya nifuja ndi nkujatu sikuti ndi nkuja lomwe lili kubwera ali mene kukuchamu make itulusa zosera za boma ambiri itulusa za boma ambiri kwambira even 10 o'clock mama mwina akuzonera kuti yayi tibwere tifati tanakule kududua Malawi kama kwa sana ndio kuti basi mwazi wako zina sati choncho mpaka napozafika danger ngati pano maboma 9 amene asimikizidi ndenga tini maboma 28 kuphatikizapo municipal councils akubwera ngati 36 kama akubwera 36 yes akubwera 36 tikafika maboma 20 titokandi chithunzi iweyo makonda kunena kuti ayi tatipase picture tipase picture zikuoneka bwanji ukamapereka mmene zinthu zilili pamene zikuonekera kunjako amazota titaona kuti apa pano akuwa basi chinthu chatenga apa khanga kuti sizikuoneka bwino tidikireni tidikire ndio ifeso tidikire tiyeni tidikire kwambiri ndipo tisalemeso ndikudikirako tisalemeso ndikudikira ndifonera kuti mmene mwaneneramo nthawi yathakale nthawi yatha ndiye tisatene kuti yema kuti ayi ameki ako akunena kuti afuna kuti akamazati akufika polengeza ndiye kuti akhale kuti china chilichonse achikonza anatsimikiza kuti amakulandira madando yes ndiye afuna kuti madando amene watani akonzedwe kuti tona nukuku zokhala bwanji inuyo ngati pena pake mwina mafigures anachepa kapena naonjezera aunikirepo nkuona kuti china chitika ndi chani kuti mafigure awa achulukirepo kusiyana ndi anthu amene mwina anakavotawo chachitika ndi chani ndiye akatero pamene pacha konse afotokozerenso azipani kunena kuti ayi apatu zinachitika motera kuti aliyense akhale wokhutira basi kuti chisankho chinali cha amati free and fair kuti ngani yake ndi meneyo free and fair chabwino tufanye video ku break chabwino malizitsani tisana video break iyayi ineyo ndikanakonda kunena kuti mene tapemphera munja amalawi tentideke amalawi ndife bata ndi mtendere komanso tipemphe amene tikupita kopemphera masankho amenewa Mulungu atiyankhula ndiye mafanire kuti zisankho izi zitu ife amipingo amene tikapemphera mmamawa uno Mulungu atiyankhula mmamawa uno tipitilire kupempherera chifukwa pa nyengo yakudikira iyi pakuzochitika zinthu zina ndi zina tipemphere kuti bata ndi mtendere umene unalipo kwambira siku lovota lija uzafika pano upitilire chimakhala ndi nthawi yes nthawi osadzayiseweretsa ngani ndi imeneyoyo china chilichonse chili ndi nthawi nchifanya kalibana akuti amalawi ayankhula yes mwene kuti tayankhula ifeso ndifa amalawi kungateka chala kweka mwingi muja tayankhula amalawi alankhula letasiye amalawi zimene ayankhulazo zichitike basi tipite ku break kwinako tibweraso ndifuna tikamuzuse Jason Malowa kuzomba ukoko ndimalemba apapo kulakulu muli kuti paliba kuyankha koma tithokozeso anthu akutumizabe mautenga atu mayi mfumu kumpinda kumachinga akuti tili limodzi akuti azibambo inu tili limodzi
ambiri ndapena kutonera ndi kuti aliyense timpange ali pa wireless koma iwo akuti tikumverani tili limodzi. Tiathokoze. It's not easy. Tipite ku break. Yes. Tipume tibweranso. Thomas Kimata ndamene nditha kukongolera ku FCC wo. Ndipo akuphulisa nyimbo za